Video tawite ka rak chiah lai i Laimi ka thinlung phawt khet ka si. Atu kan kal lio cuahmah mi Khuahring tlang bawi lo bawi pawl damiah a vakmi hna minung pali kongkau chungah khan Vice Chairman Bawi Biak Or timi nih ca a rak ṭialmi kha nan hmuh lai. Khakha chungah khan bia voihnih kan ceih hna timi kha lih a si i khuacun nih a phone chung rithaisii zawn rak kan hmuh timi zong kha lih a si. Mi hi Bawi, Bawi Biak Or nih Pidar Certe a rak tlaih lio hna, lock up i a rak chiah lio hna tan ah hin mi hi a rianṭuan ṭi hawi zong nih an thei la ti ka zum lem lo. Mak a rianṭuan ṭi hawi an theih hna hlan a theih hlan ah khan Pidar Certe kha damiah a rak ṭaih cang hna. Ting zahnih hi liam u law zan nazi 12 ah lock up tawh kan pek hna lai i cucun Kawlram um lo Mizoram ah nan zaam lai tiah a ti hna. Ting zahnih bak kha amah a rianṭuan ṭi hawimi hna theih loin damiah a rak ṭaih cang hna. Makhatakhan Bawi Biak Or hi a ummi a si i mi hi Chin mipi zawnruah le dawtnak in rianṭuanmi si ti loin amah pumpak chungkhar cingla rualchan caah CDF rian hi a ṭuan i damiah a vakmi a si. Ti hi zakhat a zakhat in chim khawh a si. Zei ruang ti a ṭuanṭi hawi zong an theih lomi an theih hlan ah ting zahnih a hal cangmi hna a si. Cucaah a hawile nih cunglei nih an van theih tikah cu a theih tik cun biaruahnak le meeting kha an van ngei ṭhan. Bawi Biak Awr nih a tlaih lio hna bia ruahnak le ceihnak kha interview a si lo. Hngawngkhu in phaisa einak a hawile theih loin phaisa a rak halnak dami a rak tlaihnak tu kha a si. GS pawl le Treasurer te pawl mu cunin an Jos pawl kha an Jos a rak phak ah khan makhan bia kha an van ceih ṭhan tikah a sualnak kha kawl in ting za sarih kha liamter ding an ti i cun ting zanga an tla tiah ka rak chim cangmi kha a si. Ka van kir ṭhan lai. Bawi Biak Or nih a rak tlaih hna zan ah hin lock up i a rak chiah hna zan ah hin ting zahnih hi dami a rak tlaih cang hna. A hawile theih loin. Cucaah cun Bawi Biak Or hi mialih chim taktak a si. Dinfelnak biatak a ṭanh lomi a si caah hihi Bawi Biak Or zong hi a rian nan chuah a herh i thong zong a tlak tlak a herh. Ting zanga hi nan liam lo bak a si si cun atu hi biaceihnak ah kan kalpi rih hna lo. Biaceihnak zung kan phak hlan ah ting zanga nan liam ding hrimhrim he nan liam lo sual citcet in nan fak taktak lai timi kha cutin ka chim cia. Khaw cun in Pi Dar Certe chungkhar cingla rualchan chungah sualnak pakhat hmanh hmuh loin nan rak tlerhkhonh hna i nan rak hrocer hna i hmailei ah kha bantuk kut in thih le lo a don sual nanmah kha mating kan direct in report colh nan si lai timi kha cutin tein ka chimh ciomi hna si.